Seigneur, que ma prière parvienne jusqu'à toi. En ce matin encore, nous sommes en unisson de cœur et d'esprit, dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Paix et joie dans ton cœur, à toi, bien-aimé de Dieu. Paix et joie de là où tu y es, à toi, porteur de grâce. Que l'amour de notre Seigneur envahisse ton cœur en ce matin. Alors que je ne suis pas saint, Dieu, tu viens vers moi en ce matin. Tu me réveilles de mon sommeil. Et par ta grâce et par ta miséricorde, tu m'accordes une journée pour qu'avec les miens, je puisse te célébrer. Seigneur, en ce matin, que tu me donnes un nouveau souffle. En ce matin, que tu viens renouveler ta grâce dans ma vie. En ce matin, que tu viens poser ta main sur mon âme. Je veux tout simplement te bénir. Te rendre grâce, éternel Dieu, pour tant de bienfaits dans ma vie. Je te dis merci parce que Seigneur, ce n'est que par pure grâce, ce n'est qu'un privilège si tu me donnes encore de vivre ce nouveau jour, si tu me donnes de pouvoir me lever encore en ce matin, de pouvoir proclamer ta louange, proclamer tes hauts faits dans ma vie. Ce n'est que par pure grâce, Seigneur, si une âme en ce matin te dit merci mon Dieu, merci pour le don gratuit de la vie, merci pour le souffle renouvelé. Merci pour ma vie, merci pour ma famille, merci pour mon foyer, merci pour mes enfants, merci pour la paix que tu mets dans mon cœur en ce matin, pour ta paix que je sens déjà au sein de mon foyer, dans ma famille, que je sens autour de mes enfants. Ce n'est que par pure grâce. Voilà pourquoi mon âme soupire après toi en ce matin, te disant merci mon Dieu. Merci mon Dieu, dès le lever du soleil Seigneur, je te dis merci. Mon âme est en action de grâce devant tes bontés, devant tes merveilles. À qui d'autre pourrais-je te comparer et t'égaler Seigneur? Quand je sais que tu restes l'unique bienfaiteur et créateur de ma vie. Merci d'un cœur reconnaissant et d'un cœur joyeux. Merci.
matin, mon âme te dit que tu es son bouclier. En ce matin, une famille te dit que tu es son bouclier. Un foyer te dit que tu es son bouclier. Le roc sur qui, éternel Dieu des armées, nous avons fondé notre vie, Seigneur. En ce matin, éternel Dieu, avec une âme en unisson de cœur, avec tous nos anges gardiens, avec tous les saints et les saintes du ciel, en particulier les âmes du purgatoire, Seigneur, nous voulons tout simplement te dire que nos âmes soupirent à toi, que nos soupirs parviennent jusqu'à toi, Seigneur, que nos soupirs parviennent jusqu'au devant de ton trône, que nos cris parviennent jusqu'au devant de ton trône, Seigneur. Toi, tu es le bouclier de notre vie, tu es le bouclier de toutes nos familles, tu es le bouclier de ces foyers, de ces âmes-là qui crient à toi, Seigneur. Voilà pourquoi, éternel Dieu, nous te demandons et nous te prions ce matin qu'il te plaise que nos soupirs parviennent jusqu'à toi, que nos cris parviennent jusqu'à toi. Toi, le Dieu qui entend, le Dieu qui n'est pas sourd, le Dieu qui exauce, le Dieu qui donne au temps opportun. Merci Seigneur, merci Seigneur. Dieu, en ce matin, c'est en unissant de cœur que nous voulons louer notre Dieu sur son trône élevé, son trône de gloire. Et en ce matin, Seigneur, je te prie également de jeter un regard miséricordieux à toutes ces familles, à tous ces foyers, mais particulièrement à nos nations. Jette un regard d'amour, un regard de miséricorde sur ces nations, afin que ta paix à toi demeure sur cette terre, sur nos nations, mais également dans nos familles, dans nos foyers. Toi qui règnes dans les siècles sans fin. Amen. Et je te souhaite de passer une agréable journée. Nous avons ainsi prié dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.